Ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yuridu. Atau napi saq siq tekanggoq. Ya, siq terancang, kace due, kace telu, saya mau, situ juga mau, kami mau, anda juga mau, tapi Allah akan menentukan pada menentukan tempat yang akan dikunjungi, rindukanlah makam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau anda merindukan orang, rindu kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau anda rindu kepada suasana, rindu kepada suasana di mana tempat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Para asatiz yang tiang muliakan, yang tiang hormati, para pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya jamaah pengajian yang tiang hormati, tengiring bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sama-sama mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin atas segala nikmat yang diberikan kepada kita sampai mangkin niki. Alhamdulillah. Kenyering suara dah mangkin jaq. Seri bajang suara dulu jaq berengan tu. Julu-juluan nyering. Kita bersalawat kepada Nabi kita dengan mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih saya sampaikan kepada Ananda pembawa acara yang telah memberikan tiang waktu untuk kita sama-sama merenung bagaimana sesungguhnya kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai umat dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagai anak dari ayah ibu kita, sebagai ayah ibu dari anak-anak kita, sebagai papuq dari bayi-bayi kita. Ya, alhamdulillah, tadi kita sudah diberikan pencerahan mengenai bagaimana kita berbakti kepada kedua orang tua kita. Alhamdulillah, tiang termasuk merasa, apa namanya, ndeq teman puas, ya. Tiang termasuk anak saq ndeq puas membahagiakan orang tua. Nah, kalau membahas orang tua, ya, tiang ndeq pati tao sugul suara. Ya, karena tiang termasuk, ya, yang selalu dirindukan oleh orang tua tiang dulu, lain. Laguq siq jarang tiang araq leq julun dengan toaq tiang. Lueqan tiang leq julun dengan. Ya, tiang ngajahan laeq leq Pancor, leq Mataram, sehingga lamun sekali sebulan tiang uleq. Sementara inaq tiang, mamiq tiang dalam keadaan tua dirawat oleh kakaq tiang. Kakaq tiang dulu. Tapi alhamdulillah, inaq tiang, mamiq tiang, rede, ya. Rede, rede inaq tiang lah. Ya. Angkaq tiang sudah mewakafkan diri, ya, untuk ngaji niki, pahalanya biar semuanya diambil oleh ayah ibu tiang. Aduh, kelen aduh kayu. Ya, begitulah kita sebagai seorang anak niki. Laguq saq paling penting silaq tetep berdoa, mudah-mudahan mauq reden. Reden inaq amaq te. Walaupun jaq melingsir-lingsir mulaq niki, bedoe ente inaq amaq endah te. Kance belum tentu mauq reden leman inaq amaq niki. Walhasil sasar baruq niki dan pasti bedoe inaq amaq. Mawinan niki, Bapak Tuan Guru Haji Mahmud Yasin laeq. Beliau mengijazahkan tiang doa yang harus tiang baca setiap saat. Allahummarzuqna ridhol walidain. Ya Allah, icanin kaji keredaan inaq kance amaq. Napi basen, Allahummarzuqni ridhol walidain. Lamun araq kance ente, Allahummarzuqna ridhol walidain wa barokatal walidain. Allahummarzuqna ridhol walidain wa barokatal walidain warzuqna ridhol masyayikhi wa barokatal masyayikh wajma' bainana wa bainahum fi khairin wa lutfin wa afiyah. Niki doe lamun takuq diriq tejari anak, jaq, aku taoq diriq tat saq bedoe inaq, taoq diriq tat bedoe amaq, jaq, niki doe saq ndeq kanggo tinggalan niki. Adeq mauq doang keredaan leman kedua orang tua. Maraq base Ustaz baruq niki dong. Ridho Allah niki ndeq te mauq lamun ndeq araq riden inaq amaq. Mawinan niki silaq tapalan doe niki. Tapal napi niki? Allahumma barik lana. Coba. Kan salah. Arah ni kena Allahumma barik lana fi ma razaqtana baru. Allahummarzuqna ridhal walidain wa barakatal walidain. Tas pelan dulu. Allahummarzuqna ridhal walidain wa barakatal walidain. Allahummarzuqna ridhal walidain wa barakatal walidain. Warzuqna ridhal masyayikhi wa barakatal masyayikhi. Warzuqna ridhal masyayikhi wa barakatal masyayikhi. Wajma' bainana wa bainahum fi khairin wa lutfin wa afiyah. Nah, niki isiq tebedoe adeq saq tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq riden inaq amaq te, riden guru-guru selapuq. Lamun due keridaan niki leman temauq, insya Allah mauq teriden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, lamun tah mauq keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah beruntung te eraq di jelo kiamat. Keberuntungan eraq di jelo kiamat niki araq telu model, kan. Ya, araq teparan aran fauzun mubin. Ya, dalam Quran sebut araq fauzun mubin, araq aran fauzun kabir, araq aran fauzun azim. Ya. Lamun fauzun mubin niki jaq sekedar te ndeq tame nerake doang. Ya, sekedar ndeq tame nerake, bebas leman sentuhan api nerake. Ya. Niki fauzun mubin. Saq kedue, fauzun kabir, sekedar tame surge doang. Ya. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Zalikal fauzul kabir. Ya, fauzul kabir. Ya. tame surge. Laguq saq paling tinggi jaq fauzun azim. Napi fauzun azim niki jaq? Masuk surga dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai paling tinggi niki. Napi kene ndeq tame surge lamun ndaraq ridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala niki muraq-muraq laguq sulit, sulit laguq muraq. Ya, kembeq pun sulit. Lamun ndeq naraq keridaan orang tua, ndeq mauq ridaan neneq. Ndeq te mauq keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun mauq keridaan orang tua, insya Allah pasti kita mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuq berembe entan tiaq ndeq mauq ridaan orang tua? Muraq andaq niki, muraq an. Napi saq tedemenan isiq dengan toaq, ie tegaweq. Ndeq tedemenan isiq dengan toaq, ndeq tegaweq. Dan pasti tewikan selapuq. Mbe saq tedemenan siq dengan toaq, mbe saq tedemenan, saq ndeq tedemenan, pasti tetaoq. Nah, mawinan niki silaq tamalan bedoe niki, Allahummarzuqna ridal walidain wa barakatal walidain, warzuqna ridal masyayikhi wa barakatal masyayikh. Nah, napi artin Allahummarzuqna ridal walidain, ya Allah, icanin kami. Lamun mesaq icanin kaji keridhaan kedua orang tua saya, kedua orang tua kami, ayah dan ibu kami. Berembe buta ini rida, maksud kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq yaq gaweq, napi saq yaq puniq, napi saq yaq dengah, mbe saq yaq laiq, pasti yaq tegaweq, yaq laiq, yaq dengah, yaq teboye, saq solah-solah, saq ie isiq neq rida Allah, rida orang tua. Soal ndeq tao andalan diriq te, ndeq tao andalan diriq pribadi tanpa melibatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang manusie niki tao te berencane doang. Berencane. Lemaq aru kelalu ngaji, lemaq aru kelalu jok ketu, lemaq aru jok keni, lemaq bareh gaweq ni, ndak bisa tanpa kita melibatkan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi siq terencana, napi siq terancang tanpa keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tiniq. Ya. Napi siq tecita-citaan, lamun Allah ndeq bekehendak jaq ndeq niniq. Ya. Ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yuridu. Atau napi saq siq tekanggoq. Ya, siq terancang, kace due, kace telu, saya mau, situ juga mau, kami mau, anda juga mau, tapi Allah akan menentukan pada akhirnya. Nah, mawinan niki, napi saq yaq tegaweq niki tenunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tetep diarahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq pegawean-pegawean saq mendatangkan keridhaan dari kedua orang tua. Antara lain, lamun tuah rajin ibadah, tedoean, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampunilah dosa-dosa saya, ampuni dosa kedua orang tua saya. Ya Allah, kasihanilah mereka berdua, maraq entan saq tunah sayang ke waktu saq masih kodeq. Kan ye artin doa, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Niki macam doa-doa saq ndeq kanggo bae ndeq bace bae niki jaq niki. Ya, aku ndeq kebedoe inaq amaq, ndeq perlu jage bace doa tie. Ape kedoan aku, hai te kasih sayang si anak. Bedoe ente. Bedoe timaq jauh lingsir, timaq jauh umur 70 taun, 80 taun, saq jelas bedoe ente. Bembe taoq nikah bejuluan niki. Tetep doean orang tua kita, "Ya Allah, ampuni kedua orang tua saya, ya Allah. Kasihani kedua orang tua saya, ya Allah. Tunah sayang inaq amaq, ya Allah. Maraq entan inaq amaq saq tunah sayang waktu masih kodeq." Maraq base Ustaz Sabaruq niki silaq. Kemalem, tesembut, kejelo tumbak. Pokok ndeq kanggo kecewe. Ndeq kanggo kecewe waktu te masih kodeq. Nah, alhamdulillah, kehadiran tiang mangkin niki sebenar tiang mauq ngaji sebenar niki. Tiang mauq ngaji, Ustaz Baruq niki, alhamdulillah. Selapuq te mauq pengajian sebenar niki. Nggih. Nah, terkait dengan bace selawat saq baruq nike, napi aran saq malem Jumat nike. Malem Jumat nike leq lapangan Sakra tao, nggih. Lapangan Sakra. Laguq lamun berat lalo malam Jumat niki, insyaallah malam Sabtu niki leq pondok. Nah, niki malam Sabtu leq pondok, saq bilang Jumat niki talian tipaq Sakra malam Jumat niki, saq malam Sabtu jaq, insyaallah leq pondok tetap hadir Habib Hasan dari Jawa Timur. Insyaallah beliau keturunan langsung dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, akan hadir besok di pondok malam Sabtu. Secara kebetulan kanak-kanak alumni niki pin jari panitia nike, oh, insyaallah nike malam Jumat, ya. Nah, saq niki jaq insyaallah endah niki beselawat dalam tanggal 18, ya. 18. Araq buku selawat niki kodeq, ya, insyaallah niki terembak-rembak baca. Nah, untuk adik-adik yang hafal Quran di atas lima juz, ya, di atas lima juz ada saya bawakan untuk hadiahnya, ya. Untuk hadiahnya masing-masing satu. Nanti yang hafal di atas lima juz. Ya, di atas lima juz. Masa baruq sejuz jaq berembe mauq datong ndeq? Mauq lemaq. Ya. Ya, insyaallah. Mbe saq hafal di atas lima juz? Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Berapa di sana? Dua, tujuh. Ah, mana lagi? Ya, ini untuk 10 orang yang di atas lima juz. Nah, yang di atas 10 juz ada tambahan hadiahnya nanti. Ya, nanti waktu malam kita berselawat di sini, insyaallah. Laguq cuma waktu Ustaz Waton datang niki berselawat lemaq tu leq majlis, insyaallah, insyaallah. Saq jadi pertanyaan tiang selama niki, kira-kira sekitar niki hadir atau ndeq, nggih? Oh, araq hadir atau ndeq? Kira-kira, ampure laguq niki, araq jaq manusia. Kira-kira selapuq ndeq seneng berselawat, nggih? Insyaallah, nggih. Seneng. Ndeq tao umpame nurut mane-mane dengah, nggih. Mane-mane dengah. Maksud tiang, nu belo selawat niki. Lamun selesai Isya tebace leman jam 8.30 umpame, 8.30 bace niki, 10.30 lebih. Nggih, 10.30. Jadi 8.30, 9.30, oh, 2 jam. Araq 2 jam berselawat niki. Ya. Ye buqne Ustaz Waton berusaha berembe entan adeq selapuq te negel. Jadi, ndeq sekedar te doang adeq boye entan. Nah, adeq samolah. Nah, insyaallah malam Ahad tanggal 18, 18 Februari, malam tanggal 27, 27 Rajab, masyaallah. Malam tanggal 27 Rajab, insyaallah niki te ngiring berselawat. Nah, silaq tekumpul niki, selapuq tekumpul niki. Secara kebetulan, endah dari niki, tiang jauq selapuq santri-santri saq niki. Santri-santri saq niki, selawat niki, gendang-gendang te paduan laun, kance niki, kance ariq-ariq saq leq niki, ariq saq rame. Nah, laguq rue rame niki maksud tiang. Ya, rue rame niki, leq sekitar niki. Lah, tengil disiq saman tiaq tie, nah. Nah, sampunan araq niki, nggih. Araq sopoq gubuk. Araq sopoq gubuk nike, lamun dengan ngaji, terganggu gati, kan. Terganggu gati. Malah silin terganggu lagu. Lagu araq saq niki entan jaq semalem-malem niki. Ndeq terganggu, taker ni. Ya Allah. Niki tiang ndeq tang taoq ni tang pikiran, napi, napi entan mikir. Saq meniki jaq. Surge balin dengan, surge balin dengan. Neraka paling tidak, neraka paling tidak, neraka paling lecek, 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 lecek. Tetu. Kawen taker selama semalam-malam. Laguq papa ngaji, baca selawat. Nah, niki silaq saling bekerisaq niki. Silaq saling bekerisaq. Adeq saq demen tedengah niki saq solah. Ya, mbe saq solah, standar agama solah niki. Sampunan standar solah niki standar hawa nafsu. Lamun standar hawa nafsu jaq saq solah, saq ndeq betangkung, saq ndeq bekiring. Iya standar hawa nafsu niki. Ya, iya unin dengan mangkin. Yo angkat jam dia tampak, oh ini seninya hebat luar, cantik luar biasa. Sirin kediq sin betangkung, sire solah. Sirin ndaraq tangkung, sire solah. Sirin ndaraq napi-napi neket leq awak, iya kena paling seni. Berarti saq paling seni jaq basung kodeh kena ndaraq tangkung ni. Kan iya jarin. Jadi dia standar hidup niki. Jadi standar kita manusia niki selaku hamba Allah, selaku umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq standar. Berembe te bergaul, berembe te berpakaian, berembe te ngeraos, napi tebaca, napi tegawe, wah araq standar niki. Dan pasti selapuq dengan maklum niki. Dengan sembahyang, dengan ngebang, dengan baca Quran. Niki standar saq solah-solah niki. Ha, jadi lamun araq keluarga saq maraq niki, silaq talihan, kedemenan dengah niki, eleq selawat. Nah, contoh selawat saq niki. Niki jaq sekedar anu niki nggih. Bau toseq niki, anu niki. Ndeq te, ndeq kayunan umpama, ndeq sebut kena pondok pesantren, ndeq tempel siq anu. Apa aran? Apa aran? Kedung, wah, kedung betulis niki. Baru buka-buka tan niki. Toseq ni, beda toseq ni. Anu surat tempel kadu anu bae. Emang ada saq. Ndeq senggitan. Ndeq separuh dengan tu dan piaq anti. Ya kurang kelebet kan tiang. Lamun tiang ya sai-sai. Guru, tuan guru, tuan guru saq araq leq pondok pesantren, mbe leman silaq. Tebareng-bareng. Saq penting te kita bersama-sama berselawat. Laguq lamun masih araq beda-bedaan merek, tiang kurang. Laguq sok tuah nggih. Sok tuah umpama kurang pekayunan leq merek niki, bau toseq siq. Napi aran? Laguq lamun tesek jaq sang lengeq jaga lamun neq robek ya. Anu bet tutup ya bisi ilaq siq napi-napi bareng. Nggih, nggih. Nah, silakan nanti anak yang sudah di atas lima juz ya. Laguq syarat jauq orang tuanya besok waktu berselawat. Ya, orang tua harus dibawa waktu berselawat. Dan tiang permakluman endah. Niki malam Jumat dan berselawat, niki leq pondok malam Jumat. Alhamdulillah malam Jumat saq sampun liwat niki sesuatu dengan niki hadir leq taoq niki. Mungkin napi aran bahasa kolaborasi jagaran nggih. Tepesupuq niki selawat saq niki kance saq leq pondok pesantren adeq saq rame ruwet niki lemaq nggih. Silaq saling informasian kance keluarga. Ini deh semaiq laga, semaiq doang dekat jaq anu tengah je dah leq keluarga-keluarga niki adeq saq selapuq berselawat lemaq. Insyaallah untuk memancing keberkatan, memancing rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lamun leq tengaq-tengaq gubuk taoq penoq siq suara selawat, insyaallah taoq niki akan diturunkan rahmat yang sebesar-besar dan seluas-luasnya oleh Allah Subhanahu wa taala melalui bacaan salawat niki. Silaq be lemaq te anu niki, lemaq te endang diriq te. Lamun selesai berselawat, berembe idap yen te oleq. Beda idap te yen te oleq niki baruq te oleq boye wayang. Atau boye rudat umpama, atau boye dangdut, pentas seni dangdut eleq lapangan. Bareh oleq-oleq tekepeng te ebih. Mbet lelah, mbet ngantok, ndeq keruan perasaan te. Laguq lamun salawat, insyaallah, di situlah Allah akan menurunkan ketenangan ke jiwa kita masing-masing. Niki jaq ndaraq, napi aran, ndaraq keragu-raguan niki. Iye oat penenang paling solah niki. Ndeq perlu beli oat CTM, ndeq perlu beli oat anu, milik tenang, beli oat, ndeq perlu. Araq dengan sampai saq haram isiqne beroat adeq saq tenang. Ndeq perlu. Cukup dengan bersolawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tulak jok kita sebagai seorang anak terhadap kedua orang tua kita, silaq maraq sebaruq, tetep tedoean dengan toaq, Allahummarzuqna ridal walidain wa barakatal walidain. Akhir-akhir niki hanya keridhaan yang paling utama kita minta, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan saq lamun bedoe, enggaq saq paling khusuk entan bedoe, "Ya Allah, ican ke gamaq rezeki saq luas. Ican ke gamaq adeq jari dengan sugih." Niki sampai te nangis bedoe adeq saq tican sugih. Saq bajang-bajang, "Ya Allah, ican ke gamaq adeq saq terangen isiq si A, adeq saq temeleq gamaq si A." Ndin perlu niki. Sebenar saq paling utame, nas'alukal huda. Hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tetunas saq paling utame, sampai nangis entan nunas hidayah, sampai nangis entan tunas keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Niki untuk keridhaan Allah. Araq adeq saq tican keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tiap langkah, tiap segale-gale. Allahummarda anna. Allahummarda anni. Lamun mesaq te, Allahummarda anni. Lamun ngaraq kance te, Allahummarda anna. Wa hayyi li, lamun mesaq te. Lamun araq kance te, wa hayyi lana asbabar ridha. Allahummarda anni wa hayyi li asbabar ridha. Lamun araq kance te, Allahummarda anna wa hayyi lana asbabar ridha. Ya Allah, ican keridhaanmu, ya Allah. Dan tuntun saya, bimbing saya, tunjukkan kepada saya, tunjukkan kepada saya, kepada kami, sebab-sebab yang bisa mendatangkan keridhaanmu. Napi sebab-sebab yang mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndeq araq lain kecuali dengan meningkatkan iman dan takwa. Napi itu takwa? Takwa niki imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Imtisalul awamir niki menjalankan segala macam perintah Allah sesuai dengan kemampuan. Lamun larangan, tinggalkan larangan Allah. Ya, tidak mengatakan sesuai dengan kemampuan. Ya, lamun perintah, kerjakan perintah Allah sesuai kemampuan. Wajib sembahyang berdiri, ndeq mampu berdiri, tokol. Ndeq bau tokol, tindoq. Wajib tepuase, ndeq mampu puase, bau ndeq puase. Wajib haji, ndaraq siq haji, ndeq perlu haji. Nah, niki kerjakan perintah Allah sesuai dengan kemampuan. Wajib berzakat, lamun te mampu. Lamun ndeq mampu, jaq ndeq. Nah, laguq lamun larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan berzina. Jangan ada alasan, "Wah, ndeq kemang tao lepas zina ni julu. Masih lalu ke," ndak ada alasan untuk. Janganlah meminum minuman yang memabukkan. Tidak boleh mengatakan, "Ah, ndeq keman mampu julu ni. Pokok jaq, entah," ndeq tao, ndeq ganggu. Ya. Jangan berjudi, ndeq tao lepas berjudi, ndeq ganggu. Pokoknya larangan mutlak ditinggalkan. Laguq lamun perintah Allah, laksanakan sesuai dengan kemampuan. Nah, niki salaq sopoq cara kita untuk mendapatkan, untuk meraih keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunas doang ridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq dengan ngebang, iraq sembahyang, ya ndeq temele. Nunas doang keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetenaq due bace Quran, ndeq. Nunas ridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadir majelis taklim, hadir majelis pengajian, hadir majelis zikir, ndeq. Nah, niki jaq, ie saq istilah jauh panggang dari api niki. Ya, lebih ndeq tini, no, niki. Nah, oleh sebab itu, untuk bisa meraih keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama, hadir. Hadir di tempat-tempat yang baik, seperti majelis taklim, majelis pengajian, majelis salawat. Jangan kita merindukan tempat-tempat saq ndeq keruan-ruan. Separo enggaq siq tangenan, enggaq siq rancang. Piran te lalo jok to mall. Piran te jok to Epicentrum. Piran te jok tu pante surga, pante pink, pante seger, pante kura-kura, piran. Enggak ndong siq terancang. Angkaq tiang mesen leq kanak-kanak niki leq pondok. Nah, kalau Anda merindukan tempat yang akan dikunjungi, rindukanlah makam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Anda merindukan orang, rindu kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Anda rindu kepada suasana, rindu kepada suasana di mana tempat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang tertarik pada cerita salah seorang tuan guru niki leq pondok saat membimbing jamaah umroh di Madinah. Saat membimbing ibadah umroh, orang yang dibimbing niki dengan sugih gati. Mbe taoq saq teparan mewah leq dunie niki sampun laeq. Saq teparan indah, saq teparan mewah, saq teparan mahal, saq teparan mbe, saq teparan istimewa leq dunie, wah ndong laeq. Ya, suatu saat milunlah umroh. Ya. Yen tidak berziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baru entajah kena assalamu alaika ya Rasulullah, ya Rasulullah, mbe leman ketenangan. Sugul-sugul taun melengo doang andang bangunan niki. Bangunannya tidak seberapa, keindahannya tidak seberapa dibanding tempat-tempat yang sudah saya kunjungi. Tapi kenapa ketenangan yang begitu luar biasa tumben saya rasakan? Unin mun. Mbe leman tenang, meno saq kemewah-mewah laeq julu-julu, ndeq kuah bae merasa tenang. Ndeq kuah merasa bahagia, ndeq kuah merasa nyaman. Mbe-mbe laeq. Angkaq enti saq meni ruen ni, ie toq kebahagia lalu. Hampir bilang minggu dateng. Enggak nuni, nani selapuq keluarga, kepeng-kepeng, usaha-usaha, hasil usaha keluarga, jok-jok kete doang. Nah, begitulah. Kalau kita ingin merindukan tempat, pertama yang harus rinduan tempat adalah tempat di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimakamkan. Untuk tahun niki, sai saq berencana umroh araq? Alhamdulillah. Ya. Sai saq berencana umroh silaq. Atau haji? Melet berhaji? Melet umroh? Berembe ke melet? Nah, dengan melet niki nangis tetep, yen berdoa nangis. Iya, dengan melet niki. Isiq melet sampai nangis doang dan berdoa. Mbe kuatan berdoa, "Ya Allah, ican gamaq rezeki saq lueng-lueng." Ketimbang, "Ya Allah, ican gamaq mauq berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mbe lueqan? Lueqan pete rezeki. Melet umroh. Aneh laguq lueqan. Maraq niki silaq. Araq saq beralasan maraq niki. Lamun ndeq nunas rezeki, apa iste berangkat? Allah Maha Kuasa, Allah Maha Kaya. Contoh, araq guru niki leq pondok. Guru leq pondok. Secara zahir, isiqne pesekolah anak doang susah. Isiqne pesekolah anak doang susah. Lalu secara kebetulan, tahadus bin nikmah, anak tiang seri laloq. Anak tiang, "Wah, kembeq kelaloq, kembeq umroh." "Ya Allah, laloq, biar anak kalau seri laloq." "Seri ngeni milik laloq." Oh, nalo dah, laloq. Laloq, tang boyaqan bilang, wah, saq mau ulang. Meni bintang ni, ngoneqan tanah tu. Ya, teman dari Tuan Guru Jalal mengatakan, "Ngoneqan bintang tu adeq saq puas tu Mekah, lalu umroh, lalu gawe, lalu kunjungi tempat-tempat bersejarah." Oh, kena. Pire milik? Seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, 2 bulan, 2 bulan. Wah, 2 bulan lah. Nah, wah saq tang mikir-mikir, berembe rue kanak ni, lalu umroh mesaq entu. Sebulan, 2 bulan, sain kance. Ai tang puh guru. Abu Bakar, mele lalo umroh. Nah, ani. Si ketua no, mele lalo umroh. Kak ndaraq kepeng. Aduh, ndeq ye kene ti. Padahal si tuan mele lalo umroh atau ndeq. Jawaban mele atau ndeq. Laguq jawaban napi baru? Ndaq kepeng, salaq unin bejawab. Mele umroh atau ndeq, mule jaq mele. Assalamualaikum. Aku raya kurang sehat. Ya. Anu. Akhir, wah, ngoneq tekat tuan, mele, mele. Ah, meno jaq. Aneh. Kan cantik, piaq paspor. Tepiaqan paspor. Mbe tadi piaq paspor. Tie adiq tie taun doang akalan tie. Aku biayen paspor no kan jaq ceriten bejutean. Ndeq, cukup 300 doang. Tet, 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 tet. Kemalem bedaptar. Daptar, piaq paspor. Yen maraq lemaq, yen lat, lalo berangkat, miaq paspor, pire biayen? 350. Ya, 350. Jari, yen seminggu, lalo bait, lalo serah jok. Napi arane? Jok travel nike. Ya, pire biayen? Sekian. Ya, 30 juta. Oh ya, sudah, 30 juta. Pire jelo milik? 2 bulan. Nah, 2 bulan, 30 juta. Bu, maksud tiang, guru saq niki secare ukuran ndin mauq besilaq. Ndeq naraq sine. Napi lagi 13 juta, napi lagi sine biaya, ndeq naraq. Tapi, enggaq doang waktu tang haji laeq, yen tang uleq, enggaq sin pete. Ihram. Dan tunas berkat kain ihram nike. Yo, angkaq ihram ninding si dengan ini, ninanget ebeng tang. Ie teraos haji, raos umroh jaq. Neket doang kai. Pokok dengan raos haji, raos umroh jaq, milun doang ngeraos. Yo, en benasib, jage dengan ni, benasib, jage. Alhamdulillah, tetu. Tetu. Nah, araq leman kecamatan, dateng tipaq Aliyah. Saq tunas doe, doe ape? Sere lalo tang lalo umroh. Anu, sama neq ne jaq. Lamun kuat raos, kuat angenan jaq. Berangkat tuah. Tetu. Yen nelpon, "Napi kabar, Ustaz?" "Oh, niki, niki." "Nasan kabar anu, no, bro?" Pokok ndat, ye doang siq raos. Bu, berangkat tetu. Dari segi, napi arane? Kepeng, rezeki, ndeq mencukupi. Di sinilah yang tiang maksudkan tadi, ndeq dengan bedoe kepeng doang benasib tipaq Mekah Madinah niki. Tergantung nasib. Oh, berembe perasaan pelungguh, ie denunas. Ya Allah, kemelet kegamaq tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tetu bilang waktu, araq idap, temelet, tucapan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Tiang endah contoh. Tiang contoh. Lamun tiang, si tiang bace, "Ilahi najjini min kulli dhaiqin." Tiang bace 40 kali sendeqman subuh. Selesai solat tahajud. Ya, selesai sembahyang tahajud. Mau tahajud araq due rakaat, bace, "Ilahi najjini min kulli dhaiqi bi jahil Mustafa khairil jami'i wa habli fi madinati qarara wa rizqan summa dafnan bil baqi'i wa khatimatan bi imani wa satra jamilan bil mujibi wa bis sami'i wa sukna ma kata zamana wa tawara bi thaibata fi mujawarati syafi'i salatullahi daimatun alaihi mal ashabi wal alir rafi'i ilahi najjini min kulli dhaiq." 40 kali. Ndeq sampai setahun tiang bace niki. Ndeq sampai setahun. Alhamdulillah, bedaptar tiang haji waktu niki, jarak beberapa bulan, tetenaq tiang lalo umroh. Ndeq tiang bedoe kepeng niki. Ndeq karena tiang mampu memiliki uang, ndeq. Nah, ie saq kene tiang baruq niki, lamun, mbe paling lueq entan bedoe. Nunas sadiq saq mauq benasib Mekah Madinah atau rezeki. Laguq baruq lueqan rezeki. Ah, mangkin balik ke. Semenuan juaq endah lamun tenunas rezeki. Ya Allah, ican ke taun ni adeq saq mauq bejekat. De care bedoe maraq nike kan? Ya Allah, ican gamaq hasil paring ke lueq. Ndeq care bedoe, ya Allah, ican ke bau bejekat sekian. Kan kewajiban, melet laluq gaweq kewajiban, melet laluq gaweq pegawean saq luar biase nilai pahale, ie tesebut. Insya Allah, syarat untuk sampai kepada pegawean saq solah gati niki, insya Allah tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tican tesehat. Ya Allah, mudah-mudahan saq sehat nggih. Sehat doang separo laguq ndeq tuah saq berniat. Adeq saq sehat niki maksimal tante gaweq ibadah, ya Allah. Budun kene, ya Allah, ndeq nepeng tangke sujud. Umpame niki, budun, ye kerukuq, ye sujud, ndeq tao nepeng tangke sujud. Kelalah siq budun ni sujud, ya Allah. Ican gamaq adeq saq sempurne tangke sujud, adeq bau jaq hilang telang rasa sakit niki. Jari araq siq te napi aranne? Jari alasan tenunas. Adeq saq maksimal ibadah, adeq saq bau ningkat kebagusan nilai ibadah. Lamun sekedar maraq baruq, ican rezeki, ican sehat, ican, lamun sehat doang ya, saq paling sehat ya dengan begawean saq ndeq keruan-ruan nike, ya paling sehat. Bu segerah papah tiang pelungguh saq ibadah pun ndeq sehat ya. Seharus kita yang lebih disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Karena kita menyandarkan kesehatan kita untuk meningkatkan nilai ibadah kita. Nah, itulah jok kebaktian kita kepada kedua orang tua. Jadi, Allahummarzuqna ridal walidain. Yang pertama, keridhaan kedua orang tua. Wa barakatal walidain, keberkatan dari kedua orang tua. Saq aran keberkatan niki, barokah niki, sere solah. Ya, ziyadatul khair, sere solah doang. Ya, saleh, kesalehan, jari tanak, jari tepije jari, sere bagus, sere bagus, sere toaq, sere bagus, sere bagus, sere bagus, sere bagus. Kan lueq dengan saq bagus, laguq sere lengeq, sere lengeq, bu lengeq pada akhir. Adeq saq ziyadatul khair, sere solah doang, sere solah doang. Paling kurang istimrarul khair, tetep ruen kebagusan. Adeq tetep ruen kebagusan. Adeq rajin sembahyang, rajin sembahyang berjamaah, tingkatan ruen ke berjamaah. Nah, niki aran barokah aran niki. Keberkatan. Wa barokatal walidain. Saq kedue, adeq saq tican keridaan leman sai, ridal masyayikhi, guru-guru. Karena tiang pelungguh sami niki ndeq tini tao ibadah dengan nepeng kecuali tebeguru. Lamun araq dengan beranggapan ndeq perlu lalo beguru, tao kenoh bare-bare, ndeq nini. Ndeq nini, harus beguru. Lamun dengan ndeq bedoe guru entan ibadah jaq, aru ndeq solah be silaq. Ndeq solah, nurut-nurutan. Ya, marone isin pengajian tiga leq pondok. Araq saq yen tokol tahiyat, araq saq meleot anu, napi aran? Tejo, pengontik-ngontik. Kenaq janiki, araq memang pendapat saq maraq nike. Laguq lamun remule berilmu, ilmu isiq tegaweq maraq niki. Ya. Laguq separo kan dengan nurut-nurutan. Nurut-nurutan. Montik jaq tejoq dengan pengontik ne tejoq. Penganjeng ne penganjeng. Padahal lamun leq fikih kita di Imam Syafi'i, tokol tahiyat nike maraq niki. Sejajar putun ranggot kance jengkut. Ya, mangkaq sampunan tokol tahiyat niki maraq niki entan. Ya, jadi sejajar kance putun jengkut, sejajar kance putun ranggot. Saq kiri maraq niki. Saq kanan jaq berenggem. Berenggem selapuq ranggot kecuali telunjuk, tejoq. Tejoq bahasa niki, nggih? Tejoq niki. Laguq posisi maraq niki. Piran taoq tangkat tejoq niki? Ya, lamun leq fikih, waktu hamzah illa. Illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya. Illa taoq tangkat. Sampai piran? Sampai salam lamun tahiyat akhir. Sampai ndeq nganjeng lamun tahiyat awal. Ya. Nganjeng maraq niki. Et penguntik atau ndeq? Nah, kita di mazhab Syafi'i ndeq perlu penguntik-penguntik. Nah, separuh barang otak si penguntik. Nurut-nurutan, ya kena nurut-nurutan niki. Ndeq nuah beguru. Nah, alhamdulillah tiang pelungguh jaq napi saq tegaweq niki berdasarkan ilmu. Tekan jaq lamun te beramal tidak berdasarkan ilmu jaq ndaraq kena. Nggih. Ya, ndaraq kena te timaq jaq ruan ibadah tidak berdasarkan ilmu ndeq naraq kena. Nah, jadi ndeq te penguntik. Lamun araq dengan menguntik, umpama sampunan te salaan. Lamun tetu-tetu berdasarkan ilmu, silakan. Laguq lamun nurut-nurutan jaq, aduh, iya sak minit kerisa. Pada bagi waktu salam, "Assalamualaikum." Angkat nek balik tangan ime dengan, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Yuh. Ya, niki mbeh jaga taoq ne, mbeh jaga taoq ngimbuq niki ja. Tetep jadi posisi maraq niki waktu tasyahud sampai akhir. Yen teaq salam, baru lepas, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ndeq te, "Assalamualaikum." Ya. Ya. Ukuran salam, lamun sebab di dalam pekih, ukuran salam niki tempengel saq kanan, andene araq dengan leq mudi, baun te serioq siq dengan leq mudi. Ukuran lain, lain salam. Maraq niki endah jok kiri. Baun te serioq, sangkep saq kiri isiq dengan leq mudi. Nah, jadi lamun salam sekedar, "Assalamualaikum. Assalam." Ndeq dia dah dengan salam. Adeq nak, adeq saq bau, niki. Olahraga endah nike. Ya, adeq saq ndeq becat darah tinggi. Ya. Nah, jadi ndeq naraq sene. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, pandin selain maraq niki entan, esah tasyahud atau ndeq esah nejaq niki. Laguq ndeq iye, ndeq iye entan. Araq separo jaq maraq niki entan. Attahiyatul mubarak. Asyhadu an la. Maraq niki dah maraq kepiting saq. Oh, ni. Masya Allah. Laguq saq pas leq pekih jaq maraq niki, nggih. Berenggam selapuq. Nah, niki. Nah, niki aran keberkatan leman guru. Jadi guru niki santer penting kita mendapatkan ridhonya juga. Ya, lebih-lebih niki adik-adik kita niki, ya, anak-anak kita terbimbing, nak, ndak baik sampai pesakit tangan guru. Pajar, ya, bija jari niki leman bale. Nak, aneh merangkat ngaji anak, aneh merangkat sekolah anak, onyaq-onyaq entam leq julun guru, ndak baik piaq guru tersinggung, ndak baik piaq guru sakit tangan. Nah, niki aran keberkatan. Jadi, ridhol walidain wa barokatal walidain. Rede inaq amaq, keberkatan leman inaq amaq. Rede ora, apa, rede guru, keberkatan leman guru. Allahummarzuqna ridhol walidain wa barokatal walidain warzuqna ridhol masyayikhi wa barokatal masyayikh wajma' bainana wa bainahum. Ya Allah, kumpulan kaji, kumpulkan kami, ya Allah. Eleq taoq saq solah-solah, leman dunie sampai akhirat, sampai sorga. Ya pun almaghfurlah Maulana Syekh selalu setiap awal pengajian beliau berdoa, mudah-mudahan kita semua jamaah pengajian masuk sorga bighairi hisab, ngiring para nabi. Pasti beliau mendoakan kita dulu. Pasti. Nah, mawinan niki endah lamun tah kumpul kance guru-guru saq maraq niki, bergaul kance dengan solah-solah, insya Allah leman dunia sampai akhirat kita akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, sekali lagi, silaq, lamun araq taoq saq santer isiq sereq, saq paling isiq sereq, tempatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeqman bau tipaq nike, mbet taoq, mbet laiq. Kunjungi tempat-tempat di mana banyak disebut Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe taoqn lueq tesebut aran Nabi, mbe taoqn lueq taoqn tesebut sejarah Nabi, ie lain hadir. Contoh, lembe niki, majelis saling niki. Di niki banyak disebut nama Nabi setiap malam Jumat, setiap malam, malahan bilang jelo, ie telaiq niki. Lamun taoq-taoq saq maraq niki kita kunjungi, kita rindukan, maka insya Allah suatu saat kita akan dipertemukan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun araq berangkat umroh, laiq, sampeang salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Sebelum orang ini datang, Rasulullah menunggu di sana. Rasulullah tunggu pelungguh niki. Oh, eq terimaq salam leman umat saq tu leq lokonen. Begitu datang jamaah saq langan tetitip salam niki, Rasulullah berdiri. "Ya Rasulullah, eq sampean salam si A saq wah titip salam leman kaji dengan ucapan, 'Assalamu alaika ya Rasulullah.'" Allah mengembalikan roh beliau untuk bangun, berdiri, menerima, menjawab salam yang kita kirim lewat jamaah nike. Nah, insya Allah lamun maraq nike tante rindu kepada Rasulullah, Rasulullah juga merindukan kita. Kalau Rasulullah merindukan kita, tinggal kelak di saat genting-gentingnya antara neraka dan surga, Rasulullah berdiri, "Tu umatku, mari bersamaku. Mari, mari. Mbe saq paling lueq entan beselawat, ie paling rapat leq aku." "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Saq paling tinggi surga, saq paling rapat kance aku surga neraq, saq paling lueq isiq bace selawat. Silaq berlomba-lomba memperbanyak baca salawat, paling kurang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan napi yang sampaikan araq manfaat, terutama bagi tiang pribadi dan bagi kita semua. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan keridhaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Taala, ridha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridha dari kedua orang tua, ridha dari guru-guru kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.